Тыа сирин сайыннарыы программатынан дьиэ туттуутугар тыа хаһаайыстыбатын министерствотынан бэриллэр субсидиянан сылын ахсын үгүс ыал туһанан тыа сиригэр дьиэ-уот тутулларыгар төһүү күүс оҥостор. Горнай улууһугар сыллата тыа хаһаайыстыбатын хайысхатынан кэлэр субсидиянан үгүс ыал туһунан кэлиҥҥи сылларга саҥа дьиэ туттуута үксээбитэ харахха быраҕыллар. Билиҥҥи үп-харчы кырыымчык кэмигэр тыа дьонугар маннык субсидия баара олус табыгастаах. Маныаха субсидияҕа тиксиэн баҕалаах үгүс эрээри, ону анал хамыыһыйа быһаарар. Ааспыт сылга ити устойчивое развитие сельских территорий программатынан биһиги улууспутугар 20 квота бэриллибитэ. Онно ити ОСН республиканскай уонна федеральный бюджеттан 15 миллион курдук кэлбитэ биһиэхэ улууспутугар. Быйыл 5 квотаны биэрдилэр. Улууспут хамыыһыйата уже бу ааспыт неделя буолбута. 14 чыһылаҕа. Онно 5 киһини ыалы отбордаатыбыт. Икки оҕолоох Яковлевтар дьиэ кэргэн ааспыт сылга маннык субсидияҕа тиксэн инники сылларга туттубут икки этээстээх дьиэ көҥдөйүн икки ый эрэһинэн ситэрэн-хоторон ахсынньы ыйга көһөн киирбиттэр. Чэ, икки жыл буолла. Аамастан көндөн туппут биир жыл турбута. Ол каттан дьэ бу субсидия кийсэммит ылан бу ис отделканы мартан оҥорон. Чохолбоон үс сыл буолла примерно. Оттон маннык субсидия баарын наһаа үчүгэй. Өттө үстэн таххан ылбыппыт. Эдэр ыалы өссө да үгүс үлэ күүтэр. Хайдах сатанарынан хаһаайыстыба тэринэр баҕа санаалаахтар. Баанньык, онно онно улахан теплица тутаатынабыт. Теплай курдук. Ол буону били кыкыһыҥылыы турар теплица оҥораарнабыт мечта диэбит тата хатынар да хатаммат. Куурусса ындыахпыт маарабыт да пока бу Күрүөбүт тоох, бу сирбит тоох хоҕус, мөлтөх хоҕус биһиэнэ пока. Салгыы даҕаны тыа сирин сайыннарыыга туһуланар программа туруктаахтык үлэлээн, тыа сиригэр дьон-сэргэ олохсуйарыгар табыгастаах условияны үөскэтэ турарыгар дьон-сэргэ баҕа санаата улахан. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.